Oh, sabay ka. Woo! Eto na kayo, sir. Dixon, konti ka tahimikan na, konti ka tahimikan lang. Konti ka tahimikan lang. Pakinggan nyo. Oh, shit! Ah! Gilson! Para yan kay Gilson. Gawin daw. Wow. Before I let you go, I want to say I love you. Oo, galing na yan. Sige nga, go. Gawin mo nga. I miss your smile, I miss your kiss. Each and every day I reminisce. Yeah, shit lang. Shit mo lang. Tol, ayos lang yan, Tol. Uy, tabi ah. Tol, tabi ka sa motor, Tol. Baka mabangga ka. Hindi ko kaya yan, may napusto ko. Galing! Galing! Super! Galing! Oh, astig. Tol, bag mo! Bukas! Uy, sasapog yung laman. Matatapon yung laman. Oh! Uy, ang galing ah. Saan? 100 lang. Tatanggal yung ano, net. Oh, yari na. Tara, saan? Uy, tara na. Tara. Tara na, pauwi. Tara. Tara, parang layo ng bahay. Landmine, no? Pakalala lang ko nito. Tara, yun. Una na sa bigan. Ano, isasama ko sa video, sabi ni Sir. Yung naglalakad. Ito na po, papunta po kami sa amin po. Pero may miss na lumapit sa pwesto namin. To leave it all behind. Music video. Before I let you go. To say. Gago daw eh. Tol, narinig ko yon. Music video, ang lulungkot nito. Lo.